sille screencasti ehkä ekraaniviisori. Teemaks on digiallekiri ja täpsemmät sille Eestis loodut ja standardiksi kujunnut rakentus DigiDoc. Mutta sellaiset ihmiset, kes saavat mone digiallekirjastetut dokumentti, oskaksit sillekään midagi ette võtta, sest et olen minä viimaste aastate jooksul mitmel puhul digiallekirjastetut dokumentte saatnud ja alati on natukene selline tuntud tšuksi anekdoodi luku, et on vaja minna õpetada ise ka lukema seal juures. Nüüd, nagu näha, on siin minu saadetud digitaalse allkirjaga dokumentid. Selleks dokumenti formaadiks on D-Doc, nagu DigiDoc. Ikoon on väga tore ilus selline pitser. Selleks, et neid vaadata, mis seal sees on, on vaja sellist programmi, nagu seda on DigiDoc'i klient ja leiab selle kas siis sertifitseerimiskeskuse või id.ee kodulehelt. Siin on võimalus seadistada arvutit ID-kaardiga töötama ja isegi kui teil ID-kaarti ei ole ja tahate lihtsalt vastu võtta DigiDoc'e, siis on mõttekas käia see installer läbi. Tegemist on üsnagi sellise lihtsa wizardiga, kus tuleb põhiliselt jätkanuppu klõpsida. Lõpuks on soovitav ka arvutile restart teha. Siis see paigaldab ühtlasi ka DigiDoc'i kliendi. Nüüd mina olen suhelnud näiteks Tallinna linnavalitsusega. Mul oli vaja saata avaldus elaniku parkimiskaardiks. Ma olen suhelnud õiguskansleriga, proovinud vahetada perearsti, liitunud ühe telekommunikatsiooni operaatoriga ja vaidlustanud ühe Tartus määratud parkimistrafi. Aga üks selline eriti hea näide vahest on see, nimelt kutsuti mind informaatika nõukogusse ja selleks oli vaja anda ministrile nõusolek ja mina olin parasjagu Venemaal Jekaterinburgis ja õnnestus mul ka sealt ilusti digiallkirjaga see vastus Tallinnasse läkitada. Ehk et eriti praktiline kasutusjuhtum. Nüüd aga mis see DigiDoc siis ikkagi täpsemalt on? Võtame lahti kas või selle sama kinnituse ja on näha, et DigiDoc on nagu konteiner. Siin ongi palju juttu konteineritest. Konteineri ühes pooles on sees dokument, hetkel on selleks Wordi dokument, aga me võime võtta siit lahti ka mõne teise, näiteks ühe maksakorralduse kinnitus, kus on sees PDF või siis üks liitumisleping, kus on sees mitu Wordi dokumenti. Siin võiks olla ka pilt või video või mis tahes muu fail sees. Lisaks dokumentile on siin olemas aga ka dokumenti allkirjad. Hetkel on näha, et selle on allkirjastanud Peeter Marvet väljaspool Eesti Vabariiki sellel hetkel. Ja ma olen kirjutanud siia oma rolliks, et ma olen allkirjastanud selle kui MTÜ Tehnokratt, töötaja Tehnokratt. Põhjus selles, et küsiti just nagu millise ettevõtte esindajana ma siis sinna tulen ja siis ma mõtlesin, et ma seda puhku allkirjastan ettevõttena. Nüüd siin on näha, siin on taust on roheline, siin on kirjas on kehtiv, ehk tegemist on täiesti korrektse digiallkirjastatud dokumentiga. Nüüd, kes tahaks, võiks minna vaadata ettevõtte registrist järgi, kas Marvet Peeter on Tehnokratti allkirjaõiguslik isik ja siis on võimalik veel kontrollida, kas ma tõesti ka firma nimel võisin seda alla kirjutada. Aga kuidas tunda ära, kui dokument millegi pärast ei ole korrektselt allkirjastatud? No, võtame näiteks kas või selle sama dokumenti. Ma teen tast ühe koopia ja avan WordPadis. Siis on ka näha, kuidas DigiDoc seest välja näeb. Siin on siis peidetud ära kogu see Wordi dokument ja ma teen siin ühe täiesti suvalise muudatuse. Põhimõtteliselt võiks ju ka muuta kinnituse sisu, aga teeme lihtsalt hästi väikse muudatuse ja proovime seda DigiDocis avada. Juba avamise hetkel tuleb veateade, kus ütleb, et faili on muudetud peale allkirjastamist, allkirja on vigane ja ma näen siin juures kas seda, et see ei kehti ja see on punane, kui ma selle lahti võtan, siis on veelkordselt punane ja allkiri on kehtetu. Ehk et kui on dokument, mis on kehtetu, siis ma usun, et kellelgi teki kahtlust, et te seda kohe ka märkate. Antud puhul võib juhtuda veel ka see, et selle faili avamine ei õnnestu, aga
reaalsuses võiks olla fail, mis küll avada õnnestub, aga kus sisu on muudetud. Aga kui me oleme nüüd näinud, kuidas digiallkirja kontrollida, siis järgmine faas on loomulikult see, kuidas ise digiallkirja anda. Ja võtame, mis tahes, mul on siin üks dokument, mis räägib Tallinna linna internetiplaanidest. Oletame, et ma panin selle linna peale saata lihtsalt kui kodanik, aga ma tahaksin kinnitada, et see on mul tõesti minu poolt tulnud ja minu ettepanekud ja nendega võiks reaalselt arvestada. Ja see käib lihtsalt, mul on siis Digidoki klient lahti ja ma tõstan selle faili siia. Vajadusel võin ma siia tõsta veel mingeid teisi dokumente, mida oleks võibolla vaja siia lisada, pilte, skeeme, audioklippe, mida iganes. Ja seejärel vajutan nuppu allkirjasta. Küsitakse kohta, kus ma allkirjastan, ütleme, ma teen seda tõesti Tallinnas, Harjumaal. Ja minu roll on seda puhku lihtsalt, ma olen linnakodanik. Ei esinda mingit ettevõtet, ma loomulikult võib selle kohaga tühjaks jätta. Nüüd suheldi minu ID-kaardiga. ID-kaart küsib PIN-koodi digiallkirja andmiseks. Lõin selle sisse. Nüüd suheldakse sertifitseerimiskeskusega ja kontrollitakse, kas keegi pole Peeter Marveti ID-kaarti vahepeal sulgenud, kas Peeter pole teatanud, et see on ära varastatud näiteks, ja lisatakse juurde ajatempel. See on siis nüüd see, et mis hetkel kodanik selle allkirja andis, et ma ei võiks tulevikus öelda, et ma tulin selle ideega välja juba 2 aastat tagasi ja miks ta näiteks ei arvestanud. Siin on näha, et ma olen selle allkirjastanud võt täna kell 11.02.57 sekundit. Nüüd on huvitav on see, et kui ma võtan siia kõrvale lahti minu enda arvutikeela, siis minu enda arvutikeel on alles 11.02.14. Ehk minu ja sertifitseerimiskeskuse kellade vahel on väikene erinevus, mis näitab, et tõepoolest seda kellamaega maksab usaldada. See ei ole minu arvutist pärit kellaaeg, vaid see on sealt. Siin oli ka nüüd see, et digitaalse allkirjastamise hetkel oli oluline, et oleks olemas internetiühendus, kuna võeti see ajatempel siia peale. Selleks, et kontrollida digitaalse allkirja kehtivust, ei ole internetiühendus sellel hetkel vajalik, sest isegi juhul, kui ma nüüd pärast selle allkirja andmist kuulutaksin oma ID-kaardi kadunuks, siis varem ID-kaardi kantud allkirjad endiselt kehtivad. Edasi tahaksin ma näidata paari rakendust digiallkirjale, millega võib siis kokku puutuda või mida võib ise kasutada. Esimene neist on selline massiline digitaalset allkirjade andmise süsteem, nagu seda on SEB ühispangas. Nimelt, kui te olete sooritanud maksekorralduse, mina siin ostsin Restartist mõningaid väikseid akusid ja maksin maksekorraldusega, tahtsin saada kohe kauba kätte, et neil oleks olemas, saatsin ma selle siit klikkides nupule soovin allkirjastatult nende müügi inimesele, kes mul oli arve väljastanud. Praegust ma saatsin selle küll ka ise endale, lihtsalt selleks, et seda oleks võimalik demonstreerida ja siis see, kellele saadetakse, saab sellise kirja, et on saanud maksekorralduse kviitungi, mis on siis siia lisatud. Ja ühtlasi õpetuse, kuidas seda on võimalik kontrollida. Minul on arvutis Digidok olemas, mina lihtsalt klõpsan siia selle kviitungi peale, avatakse mulle Digidok. Siin on näha, et siin on makse.pdf, mille on siis allkirjastanud ühispanga dokumendi kinnitusmootor. See on põhimõtteliselt nende serveri farmis olev üks selline turvaline seade, mille on õigus ühispanga nimel neid asju kinnitada, kui ühispank on veendunud, et maksekorraldus on sooritatud. Ja siin on PDF, selle saab siis lahti võtta ja vaadata, veenduda, kellele on makstud, palju on makstud, millal on makstud ja see peaks olema igati tõendiks selle kohta, et makse on sooritatud. Nüüd, kes ei viitsi endale installida ja saab samasuguse maksekorralduse kinnituse, võib seda asja kontrollida ka lihtsamalt, on internetis olemas selline portaal, veebilehekülg, kus saab Digidokke kontrollida. Mul on võimalik lisada siia üks uus dokument, näiteks siit samalt üks kviitung, loodame, et see oli nüüd ka sama kviitung, salvesta.
Ja nyt mä saan sieltä tulla siis siitä ja vaadattava näen, että se kehtib. Ja mun on võimalik võtta ja avata järjekordselt PDF-faili või salvestada see endale ketta peale. Ehk et teine lihtne võimalus kontrollida, kas digidok kehtib, on siis digidokcheck.sk.ee. Samasuguseid rakendusi ettevõtete jaoks, kus on siis võimalik allkirjastada dokumente, on mõttekas aga kasutada ka teistel oluliselt ühispangast väiksematel firmadel. Tüüpiline näide on näiteks siin, kus mul on üks liitumispaberid telefoniteenuse kasutamiseks ja selle on allkirjastanud ühe poole pealt Marvet, kes on juhatuse esimees ja nagu öeldud, ettevõtlusregistrist võimalik kontrollida, kas mul on allkirja õigus ja siin on ka müügispetsialisti allkiri juhatuse volikirja alusel. Ausalt öeldes, ega ma seda volikirja pole näinud. Mul on suhteliselt raske nüüd kontrollida seda, kas Heikol tegelikult oli vastav õigus või mitte. Ja selleks on olemas Eestis selline teenus, nagu seda on ettevõtte digitempel. See tähendab seda, et mis tähes ettevõtte võib selle endale sertifitseerimiskeskusest osta. Selleks on vaja mõelda välja endale kinnitus põhimõtted. See on siis nüüd üks selline, minu puhul üks PDF-fail, kus ma panin kirja, et Tehnokrat MTÜ tahaks endale digitemplit ja saab kinnitada ametlikke kirju, e-posti, arveid ja igasugune juriidiline vastutus kaasneb ainult koos isiku digitaalse allkirjaga. Näiteks kui ma teliksin mida iganes bussi sõiduks kuhu iganes ja lubaksin arve tasuda, siis mul peaks olema korraga ettevõtte digitempel ja siis enda allkirja juures, et siis oleks näiteks selles mõttes ka juriidiliselt siduv. Arveid võib välja saata nähtavasti lihtsalt digitempliga. Selle kinnituspoliitika, nagu näha ma allkirjastan siin oma isiku, allkirjaõigusliku isiku digiallkirjaga ja saatsin sertifitseerimiskeskusesse, mille peale nemad andsid mulle välja ühe kaardi, mis on oma olemuselt sarnane siis ID-kaardiga, kiipkaart ainult, et ilma isiku pildita ja selle peale on siis nüüd Tehnokrat MTÜ digitaalne tempel. Ja kujutame ette, et näiteks sama siis liitumislepikud sooviksin ma veel enda poolt allkirjastada ka ettevõttena, siis ma panen endale arvutisse siis ID-kaardi asemele ettevõttekaardi, ütlen, et ma kasutan muud kaarti allkirjastamiseks ja vaatame, kas õnnestub. Ütlen, et see on Tallinn, roll on mis iganes ma olen siis ikkagi ettevõtte juht. Juht. Ja ütleme edasi. Nüüd peaks küsitama nüüd PIN-koodi. Allkirjastamise PIN-koodi nüüd ettevõtte oma. Nii. Ja nüüd on olemas. Siin on näha, et sellel dokumentil on all veel ka ettevõtte allkiri, millega ma siis kinnitan, et Marvetil oli õigus seda allkirja anda. Ja mis on nüüd tore on see, kui ma selle siit lahti võtan, siis on siit näha kõik selline tüüpiline allkirjastaja kohta käiv ja allkirja kohta käiv informatsioon. Ja siin on ka näha siis üldiselt kinnituspõhimõtted. Siin on kirjas, milleks seda digiallkirja võib kasutada. Näiteks kui ma sõlmiksin lepingu, kus ma kingin ära maja ja kogu vara, siis võiks arvata, et tundub, et selleks ei sobi. Ja siit on võimalik siis veel ka omakorda minna ja tutvuda selle pikema versiooniga, ehk siis kinnituspõhimõtetega, mis ma eelnevalt sertifitseerimiskeskusele olen saatnud. Ehk et minul on alati olnud küsimus, kuidas tavalise allkirja puhul kontrollida seda, et tõepoolest antud inimesel on õigust mis iganes teha mulle müügipakkumist või sõlmida firma nimel sellist või teist lepingut. Digitempel loob selleks äärmiselt lihtsa ja kindla lahenduse. Ja ühe näite tahaksin ma teile veel teha. Nimelt lähenevad valimised ja sinna alla kuulub ka e-hääletamine. E-hääletamist oleks võimalik täpselt samuti demonstreerida
Digitoki kliendiga. Kuigi olgu öeldud, et reaalselt toimub see oppiski kasutamismugavama spetsrakenduse abil, aga saamaks aru, mis toimub, teeme ühe väikse demonstratsiooni. Siin on üks anonyymne tekstifail, mis sisaldab minu häält. Mina toetan advokraatiat, igaüks võib ise välja uurida, mida see täpselt tähendab. Nüüd soovides anda seda häält, mis iganes ei hääletuse käigus, on mul võimalik see tuua Digitoki klienti ja kõigepealt see krüpteerida, sest et ma ei taha, et keegi saaks teada, mida ma olen otsustanud valida, ennem kui siis valimiskomisjon selle lahti võtab. Ma krüpteerin selle ära, valimiskomisjoni sertifikaati mul kahjuks hetkel ei ole, sest et valimised on piisavalt kaugel, aga ma kasutan sõber Henn Sarve oma. Nii, konteiner on krüpteeritud, mis arvestame selle anonyymse dokumentina ära. Nüüd on tõesti võib sellegi veel kord lahti võtta, ma lihtsalt näitan, et kui seda failist otsida näiteks nime Marvet, siis seda ei leita. Ehk siin ei ole üldiselt kirjas seda, kes selle dokumenti on krüptinud. Küll on kirjas see, et kellele see krüptiti. Ja kuna hääletamise puhul on oluline see, et igal valijal oleks üks hääl, siis ma võtan nüüd selle krüptitud hääle ja allkirjastan selle, olles vahepeal pannud sisse uuesti tagasi oma Eesti ID-kaardi, sest et ma ei soovi hääletada mitte ettevõtte nimel, kuigi kas see oleks teoreetiliselt võimalik nii allkirjasta. Tallinnas allkirjastame, nüüd ma olen järjekordselt kodanik. Ja küsitakse ID-kaardi PIN-koodi. Okei. Ja salvestame selle konteineri ära ka. Ütleme, et see on siis Marveti hääl. Nii. Nüüd on meil olemas siis dokument, mis on kannab nime Marveti hääl. Kui Marvet peaks saatma neid mitu tükki, siis on võimalik kontrollida, milline neist on kuupäeva järgi antud viimasena ja ülejäänud ära visata. Ja valimiskomisjon häälte lugemise hetkel teeb siis seda, et ta tõesti kontrollib, et igalt kodanikult oleks arvesse läinud üks hääl. Seejärel võetakse sealt need anonyymsed hääled välja, kirjutatakse siidi kätte peale, viiakse teise arvutisse niimoodi, et seda, et see Marveti hääle ei jää enam kusagilt näha. Viis Vabariigi valimiskomisjoni austatud liiget saavad kinnises ruumis kokku. Igaühel on roheline võtmekene osaga Vabariigi valimiskomisjoni salajasest võtmest, mis on siis ainukene võimalus neid hääli lahti kodeerida. Hääled kodeeritakse lahti ja seejärel loetakse kokku. Ehk äärmiselt lihtne tehnoloogia tehtud täpselt sama rakenduse peal. Ma veel kord soovitaksin inimestele mõelda, milleks annaks digiallkirja kasutada. See on nagu näha üsnagi lihtne, eeldusel, et sul on olemas ID-kaart ettevõttes. Selle kasutamine on samuti üsnagi lihtne ja mugav ja ma pean tunnistama, et kui välja arvata väike vajadus seletada, kuidas seda digiallkirja kehtivust kontrollida, siis muid probleeme mul selle kasutamisel pole siiamaani tekkinud. Aga kui kellegil on kommentaare, siis mina olen endiselt petsettehnokrat.net ja ootan igasugust tagasisidet muul kas selle kohta, kuidas võiks kasvis ka selle sama screencasti teha ümber paremini aru saadavaks just enne kõike. Sõpradele võib aga soovitada aadressit tehnokrat.net/digidoc, kus on käesolev screencast täies pikkuses ikka ja alati vaadatav. Ja samuti juhul, kui sa saadad ise mõne digiallkirjaga dokumendi, siis võib lisada selle lingi sinna juurde õpetuseks. Selleks korras kõik. Kohtume järgmine kord.